Blood Red Sky, sebuah film yang menceritakan tentang sekelompok teroris yang membajak pesawat untuk ditabrakkan. Tapi rencana tersebut gagal karena ada seorang penumpang vampir yang berada di pesawat yang membunuh para teroris tersebut. Serius bro, ini film rekomen banget dan cocok buat kamu yang suka genre thriller horor. Tanpa lama-lama, yuk kita gas cerita filmnya. Tapi sebelum itu boleh dong kalian subscribe dulu tombol di bawah dan nyalakan tombol notifnya, biar kalian gak ketinggalan update film-film terbaru yang akan kita upload setiap minggunya. Oke, ikan patin makan tomat. Makasih. Awal mula dari semua drama ini adalah saat seorang anak laki-laki yang bernama Elias bersama ibunya akan melakukan perjalanan menuju Amerika, yang tujuannya adalah untuk mengobati Nadia, yang tidak lain adalah ibu dari Elias. Nadia sendiri belum jelas penyakitnya, dan di sini kita bisa melihat bahwa Nadia menggunakan obat yang disuntik langsung ke bagian dadanya. Elias sendiri di film ini merupakan karakter anak kecil yang aktif dan sangat pintar. Terlihat bagaimana Elias bersosialisasi dengan orang lain selama di airport, dan berkenalan dengan pria yang berprofesi sebagai ilmuwan yang bernama Farid. Ist deine Mutter immer noch nicht da? Sie nimmt gerade ihre Medizin. Dan setelah pertemuan Elias dan Farid, Elias dan ibunya pun naik ke pesawat untuk langsung terbang menuju Amerika. Dan semua terlihat normal. Tapi ada beberapa orang yang bersikap aneh dan sangat mencurigakan, terutama pramugara lekong yang satu ini. Dan pesawat pun lepas landas meninggalkan airport. Sementara itu, Nadia terlihat sangat gelisah dan tidak tenang. Dan dia teringat memori saat dia bersama suaminya Nikolai yang sedang dalam perjalanan entah kemana. Und? Keine Ahnung. Dan ketegangan pun dimulai, di mana pramugara bertulang lunak dan kru terorisnya membuat keributan dan membunuh salah satu penumpang pesawat tersebut dan menodongkan senjata kepada penumpang lainnya, sehingga membuat seluruh penumpang dan kru pesawat panik. Everyone to the back of the plane, don't take anything. Dan salah satu teroris tersebut pun membunuh pilot pesawat tersebut. Elias dan Nadia pun panik. Mereka pun berusaha bersikap tenang. Burke, pimpinan dari teroris tersebut yang mirip Deddy Corbuzier, memberitahu para penumpang bahwa kapal yang mereka tumpangi sedang isi bensin. Dibajak maksudnya. Elias pun iseng sambil membuka buku tentang petunjuk pesawat dan berusaha mengajak ibunya untuk bersembunyi di bagian tempat kargo. Tapi ibunya melarang dan tidak mengizinkannya. Secara tiba-tiba, Elias pergi dari tempat duduknya dan menuju ruangan kargo untuk bersembunyi. Nadia pun mengejar anaknya tersebut, tapi akhirnya diketahui oleh pramugara bertulang lunak yang dijuluki Eggball, dan Nadia pun ditembak hingga tewas. Elias pun mendengar suara tembakan dan dia mengetahui bahwa orang yang tertembak adalah ibunya. Elias pun histeris dan dipaksa kembali ke tempat duduknya. I need you to stay here. Can you do that? Promise me. Scenes pun berpindah ke hutan di mana Nadia dan Elias saat itu sedang berlarian di hutan pada malam hari, yang ternyata dikejar oleh sosok vampir. Dan disinilah diketahui bahwa Nadia sempat tergigit oleh vampir yang menyebabkan dia terinfeksi. Dan setelah itu secara ajaib Nadia pun berhasil sadar dan selamat setelah Knock ditembak berkali-kali oleh Eggball. Ternyata Nadia memiliki kemampuan yang bisa menyembuhkan diri sendiri selagi dia meminum darah segar. Dan Nadia pun menemui Elias dan segera membawanya ke kokpit agar aman. Tapi hal tersebut diketahui oleh Eggball. Ternyata pintar juga ya si tulang lunak. Dan para teroris pun memaksa Nadia untuk membuka pintu kokpit dengan membunuh salah satu penumpang. Melihat hal tersebut, Nadia pun terpaksa keluar dan membunuh Burke. Karena penampilan fisik Nadia yang berbeda dari sebelumnya, hal itu membuat seluruh penumpang takut dan panik.
Nadia pun kembali menyuntikkan dirinya dengan antivirus yang berguna untuk memperlambat perubahan dirinya. Dan Nadia pun pingsan setelah itu. Scenes pun kembali berganti saat Nadia kembali pada memorinya yang sedang mencabut gigi taringnya dan membunuh seorang kakek tua yang berusaha membunuhnya. Karena tahu ibunya dalam bahaya, Elias pun berusaha menyelamatkan ibunya yang sedang tidak sadarkan diri. Tapi semua terlambat. Iqbal sudah di depan mata dan siap membunuh Nadia. Nadia pun jatuh dan sampel darahnya pun diambil dan disimpan oleh Iqbal. Elias pun mencoba menembak Iqbal, tapi tembakannya malah mengenai kaca sehingga membuat tekanan di dalam pesawat tidak stabil. Lalu Nadia pun menitipkan Elias kepada Farid. Nadia memburu Iqbal dan para teroris lainnya, tapi Iqbal bersembunyi di dalam mobil, dan di sana Iqbal menyuntikkan dirinya dengan darah yang didapat dari Nadia. Nadia pun membakar Iqbal di dalam mobil agar Iqbal tidak berubah menjadi vampir seperti dirinya. Namun, ternyata Iqbal tidak mati dan malah menggigit temannya agar menjadi vampir seperti dirinya. Dan saat berusaha menutup pintu koridor, Farid pun tergigit dan tangannya pun harus segera dipotong agar infeksi tidak menyebar. Setelah itu, Nadia pun memaksa salah satu dari kru teroris tersebut untuk mengendalikan pesawat agar bisa mendarat di tempat terdekat. Tapi ternyata tidak semudah itu. Seorang penumpang yang berprofesi sebagai trader yang sekarat karena ginjalnya pecah malah membuka pintu koridor dan membuat Iqbal yang sudah berwujud vampir masuk dan membunuh seluruh penumpang yang berada di pesawat, kecuali mereka yang ada di kokpit. Sementara itu Elias mencari handphone yang berfungsi untuk memicu bom di pesawat, dan Elias pun bertemu dengan Iqbal saat di ruang kargo. Nadia pun dengan cepat menyelamatkan Elias dan bertarung menghadapi Iqbal. Walaupun Nadia sempat sekarat, tapi akhirnya Iqbal berhasil dilumpuhkan karena dibantu oleh Farid. Untuk membangkitkan ibunya, Elias pun rela melukai tangannya dan memberikannya minum darah. Nadia pun berhasil selamat, walaupun di sini kita melihat scenes di mana Nadia berusaha menjauhkan dirinya dari anaknya. Sedih memang, kayak saat lu lagi sayang-sayangnya dengan seseorang, tapi lu dicampakkan. Kira-kira begitulah rasanya, bro. Dan pesawat pun berhasil mendarat, dan Elias berhasil keluar dari pesawat. Sementara si Farid dianggap teroris oleh pasukan militer yang berada di lokasi mendaratnya pesawat tersebut. Karena tidak mendapat kepercayaan oleh pihak militer, Farid pun berusaha meledakkan pesawat dengan tujuan agar para vampir tidak keluar dan menginfeksi seluruh kota. Nein, ihr müsst Farid da rausholen. Ihr müsst ihn retten vor den Vampiren. Elias pun berusaha mencari Farid, dan setelah Farid berhasil diamankan oleh pasukan SWAT, Elias tiba di pesawat dan melihat ibunya keluar dari pesawat dan sudah tidak dapat dikendalikan lagi. Dengan sangat terpaksa, Elias pun meledakkan pesawat yang penuh vampir serta ibunya, dan film pun berakhir. Dan demikianlah cerita film Blood Red Sky. So, sekian cerita film kali ini. Semoga kalian enjoy dan tetap harus stay di channel ini, karena gue akan terus membagikan informasi film seru lainnya. Thank you, gue Andrew, cabut.